Зынаргъ телекӕсджытӕ, базонгӕ ут нӕ бӕстӕйы ӕрцӕугӕ цаутимӕ комкоммӕ эфиры информацион рауагъд абон, студийы Гӕбӕраты Иринӕ. Райдиан уал цыбыртӕй рауагъды сӕйрагдӕр темӕтыл. Рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ацы цаумӕ. Паддзахадон университеты арӕзтады бындуры абон ӕвӕрд ӕрцыдис капсула. Это огромное событие в нашей жизни, знаковое событие. И мы это проводим сегодня вместе с вами. Наркотикон буарадтӕ парахат кӕныны ныхмӕ тох паддзахады фыццаградон хӕстӕй сӕ иу. Ацы фарсты фӕдыл журналисттӕ та цы ныхдуртыл ӕмбӕлынц? Ӕфсӕддон-патриотон акцитӕ уагъд ӕрцыд Уӕлахизы тырысайы халдихцыччын ӕгъдауӕй раттыны церемони. Фӕбӕрӕг сты хуыздӕр командӕтӕ. Уагъд ӕрцыд зындгонд тренер Габаты Иваны рухс номарӕн турнир волейболӕй. Паддзахадон университеты арӕзтады бындуры абон ӕвӕрд ӕрцыдис капсула. Ацы цаумӕ университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ рагӕй ӕнхъӕлмӕ кастысты ӕмӕ ныр сыххӕссы бӕллиц. Аразджытӕ ныфс ӕвӕрынц, ӕппӕт куыстыты дӕр афоныл кӕй фӕуыдзысты. Егъау хъусдард здӕхт цӕудзӕнис куыстыты гъӕдмӕ дӕр. Къӕвдамӕ ӕнӕкӕсгӕйӕ капсула сӕвӕрыны цытджын церемонийы бирӕ адӕм райстой хайад. Се хсӕн уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Историон цауы ӕвдисӕнтӕ ӕмӕ хӕдисджытӕ систы нӕ республикӕйы къухдариуӕгад ӕмӕ интеллигенци, паддзахадон университеты ахуыргӕнджытӕ ӕмӕ студенттӕ. Уыдон хайад райстой нӕ паддзахадон университеты ног бӕстыхайы бындуры капсула сӕвӕрыны хъуыддаджы. Ацы цаумӕ рагӕнхъӕлмӕ кастысты не студенттӕ ӕмӕ интеллигенци. Бӕстыхайы арӕзтад хаст у инвестицион программӕмӕ ӕмӕ кӕд куыстытӕ нырма ӕрӕджы райдыдтой, уӕддӕр аразджытӕн бантыст дзӕвгар саразын. Капсула цытджын ӕгъдауӕй сӕвӕрынӕн нӕ бахъыгдардта къӕвда дӕр. Это огромное событие в нашей жизни, знаковое событие. И мы это проводим сегодня вместе с вами. Хочу поблагодарить, конечно же, Великую Россию за то, что мы здесь, в Южной Осетии, строимся. И строим и в том числе университетский комплекс. Южная Осетия, она должна превратиться в строительную площадку. Так оно и есть, и мы должны уверенно смотреть в будущее. Будущее во имя того, чтобы наше студенчество оно, обучалось в хороших, просторных помещениях, чтобы полностью эти помещения были бы оборудованы современным оборудованием. В этих стенах многие из нас, которые сегодня присутствуют, учились, вышли мы отсюда. Поэтому очень мы любим наш сегодня университет, тогда еще педагогический институт. И мы приложим максимум усилий для того, чтобы завершить строительство комплекса в кратчайшие сроки. Спасибо огромное всем, всему руководству республики, которое приложило руку к тому, чтобы университетский комплекс строился на своем историческом месте. Это было очень важно для коллектива, и позиция президента по этому вопросу, она совпала абсолютно с позицией коллектива. Если в то время эти два корпуса были в два этажа, то сегодня новый комплекс, который планируется построить на этом месте, будет четыре этажа, это будет монолитный единый комплекс до улицы Московской. Всем огромное спасибо и всех с великим праздником. Я как российский государственный чиновник, представитель здесь Российской Федерации, горжусь тем, что мы с вами делаем сегодня за взаимодействие. Трудности, такие как этот дождь, мы с вами легко преодолеваем. Дай Бог, чтобы всегда над нами был такой зонтик, как российско-югославская многовековая, никем не поколебимая дружба. Счастья, успеха вам! Республикӕйы президент паддзахадон университетӕн балӕвар кодта Мады Майрӕмы уазныв. Ныртӕккӕ арӕзтадон куыстытӕ конд цӕуынц графикмӕ гӕсгӕ ӕмӕ аразджытӕй ныфс ӕвӕрынц, куыд арӕзтад фӕуыдзысты рӕстӕгыл. Уыимӕ егъау хъусдард здӕхт цӕудзӕн куыстыты гъӕдмӕ. Куыстытӕ куыд конд цӕудзысты, уымӕ лӕмбынӕг йӕ хъус дардзӕн сӕрмагондӕй Тыбылты Леонид. Ахӕм ахсджиаг объекты арӕзтад бахӕс кодтой Цӕгаттаг микрорайоны арӕзтады йӕхи ӕвӕрццагӕй цы компани равдыста, уымӕн. Хочу заверить свой народ от имени строителей, что мы можем, сможем дать этот вам руки качественно и к сроку. Спасибо вам большое. Университет Университеты бӕстыхайы арӕзтадыл рагӕй дзырд цыдис, фӕлӕ ӕрмӕстдӕр президент Тыбылты Леониды хайадистӕй феггуырст хъуыддаг йӕ бынатӕй. Паддзахады сӕргълӕууӕг бахынцыдта ахуыргӕнджыты ӕмӕ студентты фӕндон, кӕцытӕ уыдысты университеты бӕстыхай ӕндӕр бынаты саразыны ныхмӕ. Тыбылты Леониды уынаффӕмӕ гӕсгӕ уӕлдӕр ахуыргӕнӕндоны бӕстыхай арӕзт ӕрцӕудзӕн йӕ раздӕры бынаты. Уый тыххӕй йын студенттӕ ӕмӕ ахуыргӕнджыты номӕй загъдӕуыд бузныджы ныхӕстӕ. Церемонийы ма бакастысты фидӕны фӕлтӕртӕм ӕрвыстӕджы текст дӕр. Когда через века и годы дойдет до вас послание счастливого поколения 2016 года, мы верим, с каким глубоким интересом и волнением вы будете читать его. Здесь будет создано учебное заведение нового типа с технически совершенным оснащением, новыми технологиями профессионального образования, где лучшие представители молодежи Южной Осетии и других регионов Кавказа будут получать научные знания и использовать их во благо нашей любимой Осетии. Мы оставляем вам священные заветы. Любите и берегите свой народ, язык, добрые вековые традиции, добрые культурные ценности. Укрепляйте экономическую мощь Родины. Будьте здоровыми и высококультурными, образованными гражданами своей страны. Ӕрвыстӕджы текстыл сӕ къухтӕ бафыстой республикӕйы президент, паддзахадон университеты ректор ӕмӕ арӕзтадон компанийы генералон директор ӕмӕ йӕ уый фӕстӕ нывӕрдтой капсулӕ. Ректор университета Вадим Ботазович. Ацы нысаниуӕгджын историон цауы тыххӕй расидт ӕрцыдысты нуазӕнтӕ ӕмӕ ӕрӕмбырдуӕвджытӕ загътой арфӕйы ныхӕстӕ, ахӕм хӕрзиуӕгджын хъуыддаг кӕй райдыдта, уый тыххӕй. Университет нывӕрын ӕмӕ чи ӕрвӕрдта, уыдон баззадысты историйы, рагӕй баззадысты, фӕлӕ уыцы хъуыддагӕй дӕр ӕмӕ уый стыр хорз хабар у. Абоны бон цӕгӕй бацыд хъуыддаг кӕй хъуамӕ уыдаид, уымӕн ӕвдисӕн у мӕнӕ бон йӕхӕдӕг дӕр. Ирыстоны куыд ӕвзӕр бонтӕ уыди, афтӕ райдыдта кӕвда, фӕлӕ мӕнӕ нӕхӕдӕг уынӕм, куыддӕр дур нывӕрдтой, куыддӕр уыцы капсулӕ цы ис, афтӕ хур ракаст. Уӕлахиз уӕд абоны бон, уӕлахиз уӕд ӕвзӕр стыр хъуыддӕгтӕ, стыр хъуыддагӕн мах абон иуылдӕр стӕм очевидецтӕ, куыд зӕгъын байдайӕм, ӕмӕ нын ӕнустӕм нӕ зӕрдӕты баззадис ацы бон, зӕгъгӕ, мӕнӕ ахӕм хъуыддаг сарӕзтам. Ноджыдӕр ма бирӕ хорз хабӕрттӕ рыссы нӕ республикӕйы ӕвзӕр амонд уӕд. Студентам я пожелаю отличной учебы и активного участия в строительстве вот этого университетского комплекса. Каждый студент, который сегодня учится в университете, они должны принять в этом участие, чтобы завтра потомкам сказать: да, я тоже принимал участие в строительстве родного университета. Удачи вам и успехов! Фӕнды мӕ, цӕмӕй рӕстӕг рацӕугӕйӕ, стыр ӕнтыстытимӕ ӕндӕр ма ӕндӕр корпустӕ, ӕндӕр ма ӕндӕр лабораторитӕ саразӕм, кӕсӕм дунескӕнӕг сӕ балӕвар кӕнӕд, арфӕ уын кӕнӕм размӕзыд зонддзинады мидӕг, ахасты мидӕг. Нывидзинад хъуыддаг алхатт суайы нӕ университеты сӕм дунескӕнӕг сӕ Фидӕрӕд Хуссар Ирыстон, фидӕрӕд нӕ университет, фидӕрӕд нӕ фӕсивӕд. Арфӕ кӕнын иппӕтӕн. Цытджын церемонийы фӕуды президент ӕмӕ республикӕйы къухдариуӕгад сӕ къухфыстытӕ ныууагътой арӕзтадон каскатыл. Рацӕудзӕн цасдӕр рӕстӕг ӕмӕ уыдон суыдзысты ног байгом университеты музейы экспонаттӕ. Тедеты Роза, Бететы Алим, Кусраты Тамерлан, информацион рауагъд «Абон». Ӕппӕт тыхтӕ дӕр здӕхт уыдысты адӕмы хӕрзиуӕгӕн фӕстиуӕгджындӕр куыстмӕ. Ахӕм хъуыдыйыл хӕстысты нӕ парламенты ӕртӕ политикон партиты лидертӕ. Уыдон парти Иугонд Ирыстоны политикон позициимӕ разы кӕй не сты, уымӕ гӕсгӕ сарӕзтой коалици. Баиугонд политикон блокы дарддӕры архайдыл абон ныхас цыд парламенты уагъдцӕуӕг брифингы дӕр. Хӕцы райста науӕдзхӕссӕг Плиты Яна дӕр. Парламенты ӕртӕ политикон партийы, Адӕмы иудзинад, Ныхас ӕмӕ Адӕмон парти кӕй ӕрбаиу сты, уый фыццаджыдӕр баст у парти Иугонд Ирыстоны политикон позициимӕ разы кӕй не сты. Знон цалдӕр информацион агентады фӕрстыл фӕзынд ацы ӕртӕ партийы иумиаг куырдиат, цыран сӕ лидертӕ коалици кӕй сарӕзтой, уый ӕмбарын кӕнынц уымӕй, зӕгъгӕ, дыууӕ азы дӕргъы уыдонӕн сӕ хъуыды хынцыд нӕ цыд нӕдӕр парламенты рабадтыты, нӕдӕр сесситы. Сӕйраджыдӕр хынцыд цӕуы парти Иугонд Ирыстоны ӕмӕ парламенты сӕрдары позици. Иу политикон блокы та ӕппӕт тыхтӕ здӕхт ӕрцӕудзысты, цӕмӕй куыст уа фӕстиуӕгджын ӕмӕ сӕ куыст здӕхт уыдзӕн адӕмы хӕрзиуӕгӕн. Наши цели понятны всем. Это, так сказать, не раз мы предупреждали, так сказать, большинство партию большинства в парламенте, что наши предложения, наши замечания определенные, наши пожелания никогда не доходят до народа, никогда не имеют понимания в парламенте. То есть каждый из наших депутатов на определенных этапах высказывает свое мнение, высказывает свои пожелания, и эти пожелания никогда не принимаются по партии большинства. Поэтому мы, три политические партии, объединились для того, чтобы совместно, конкретно решать уже наши вопросы. Иногда вообще доходит до абсурда. Элементарно обычная там, поправка, обычная там, мнение любого депутата вроде правильное, все соглашаются, даже Единая Осетия соглашается, что правильное мнение, но мнение не учитывается. Это парадокс на самом деле. Парламенты къаддӕр депутаттӕ цы партитӕ ис, уыдонӕн хынцыд нӕ цӕуы сӕ хъуыды. Президентон ӕвзӕрстытӕм сӕхи цӕттӕгӕнгӕ, рохуаты аззайынц парламенты сӕйраг хӕстӕ, банысан кодтой политикон партиты лидертӕ. Мах хъуыды кодтон, цӕмӕй адӕмы фарстытӕ скъуыддзаг кӕнӕм. Чидӕртӕ сӕхи личный фарстытӕ нӕ, фӕлӕ именно адӕмы фарстытӕ. Оказывается, парламентмӕ басӕмбӕлдӕн адӕмы фарстытӕ ферох кӕнбӕлдӕн куыддӕр. Кӕмӕндӕр президентский амбицитӕ ис. Хотя уыцы ныхӕстӕ ӕз бирӕ хатт скодтон. Абон парламенты стӕмӕ давай парламенты куыст бакӕнӕм. Нӕ хӕссы уый. Мӕстӕй президентский бортӕ кӕсой. Мӕстӕй алкӕмӕн дӕр бар ис ӕмӕ бадзурӕт кӕнӕм ӕмӕ тайын адӕм сахъ кӕндзысты. Вӕм байдайы парламентский час. Парламентский час айдах и партияю. Уый парламентский час у иннӕ партия хъуамӕ хъуад ис иу сран. Стӕй мӕнмӕ афтӕ кӕсы, ӕмӕ специально розбаскӕн, допустим, ӕртӕ Жавройы кусы. Жавройы кусы ӕмӕ уырдӕм бацу специально ӕмӕ, ну, конечно, иу ахӕм район дӕр нӕй, иу ахӕм дӕр нӕй, горӕт дӕр, мӕ джи причинӕтӕ ма. Фудмӕ азы мидӕг арӕзт снӕсдис нӕ, нӕ гӕнӕн мӕ дыууӕ азмӕ сразу алжы. Конечно, чидӕртӕ денис довольны. Именно ахӕм адӕм агурына, цӕмӕй дӕ ныхмӕ чидӕр сдзура. Фӕлӕ цы та разӕм, допустим, нӕ уыдон ничи нӕ уынынц. Вот афтӕ цӕуынц ахӕм афтӕ тымбыл кӕнынц материал, цӕмӕй адӕм змӕнтой. Адӕм змӕнты нӕ, адӕм хъӕуы иу кӕнын иумӕ. Баиугонд политикон блокы архайд здӕхт уыдзӕн куысты конструктивон процессмӕ, кӕцы пайда уыдзӕн парламентӕн ӕмӕ адӕмӕн дӕр. Нырмӕ та уал ӕппӕт сӕйраг фарстытӕ скъуыддзаг кӕны ӕрмӕстдӕр иу политикон парти, кӕцыйӕн ис фылдӕр мандаттӕ. За 2 года работы мы убедились, что парламент получается не совсем работоспособный, потому что мнение трех других партий не учитывается. Практически к нам не прислушиваются. Все ключевые вопросы, которые решаются, они решаются несмотря на наше мнение. Я бы еще сразу хотел сказать, что это объединение было не для того создано, чтобы когда-то у нас был какой-то рычаг для распуска парламента. Это очень важный момент. Сейчас мы на этапе развития, восстановления. Сейчас к нам будут уже привлекаться инвесторы. И нам самое главное стабильность в нашей республике, которую мы столько времени добивались. Ӕртӕ ӕрбаиугонд политикон партийы иумиаг тыхтӕй кусдзысты закъонадон базӕйы цы цухдзинӕдтӕ фӕзынд, уыдон аиуварс кӕныныл. Растдӕр ахӕм ӕгъдауӕй коалицийы ныфс ис, сӕ хъуыды хынцыд кӕй цӕудзӕнис. Бывает, когда наше мнение не бывает услышано, и наша точка зрения. Нет какого-то конструктивного диалога между теми партиями, которые сегодня находятся в парламенте. И считаем целесообразным, в принципе, давным-давно надо было сделать такое объединение, но, видимо, сейчас возникли все предпосылки для такого объединения. Есть точки неприкосновения по основным вопросам. Это, как уже Владимир Степанович отметил, это по предложению президента о проведении сессии по вопросу, именно связанной доп. Соглашения по обороне. Считаем, что в данном случае было нарушено право, конституционное право президента. Это наше мнение, оно было озвучено еще тогда. И нас никто не спросил, принимая какое-то решение, мы считали нужным, чтобы партия большинства все-таки выслушала наше мнение. Это было обсуждено со всеми партиями. Но такого обсуждения не было, и как и по остальным вопросам. Адӕмон партийы лидер куыд зӕгъы, уымӕ гӕсгӕ хатт хъуыддаг ӕрцӕуы уыйонг ӕмӕ хынцыд нӕ фӕцӕуы ӕрмӕст депутатты хъуыды нӕ, фӕлӕ ма паддзахады сӕргълӕууӕджы хъуыды дӕр. Бирӕ паддзахадон нысаниуӕгджын документты райсты хъуыддаг ӕргъӕвд ӕрцӕуы ӕбӕрӕг аххосӕгтӕм гӕсгӕ, кӕнӕ та ист ӕрцӕуы къаддӕр мандаттӕ цы партитӕн ис, уыцы депутатты хъуыды нӕ хынцгӕ. Плитьяна Коцты Александр, информацион рауагъдабон. Ацы ӕрмӕгмӕ уӕрӕхдӕрӕй кӕсут нӕ абоны эфиры. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Нӕ паддзахады барадхъахъхъӕнӕг органтӕ рабӕрӕг кодтой, нӕ республикӕйы территорийыл уӕй кӕныны бар кӕмӕн нӕй, уыцы наркотикон буарад лирикӕйы ӕрбаласынмӕ бахъавд. Ручъы сгарӕн посты Цхинвалы цӕрджытӕ автомашинӕтӕ басгарыны рӕстӕджы ссардӕуыд ӕмӕ ист ӕрцыдысты 1378 капсулӕйы ӕмӕ ӕрвыст ӕрцыдысты ӕмбӕлон экспертизӕ саразынмӕ. Шофыры ныхӕстӕм гӕсгӕ ацы пакет уымӕ Дзӕуджыхъӕуы радта цхинвайлаг 48-аздзыд Тохъмайты Рита, цӕмӕй йӕ уый фӕхӕццӕ кӕна Цхинвалмӕ. Уыцы бон Тохъмайты Рита барадхъахъхъӕнӕг органты басаст, ацы пакеты хицау кӕй у, ууыл. Знон тыхон структурӕты минӕвӕрттимӕ ӕмбырды республикӕйы президент ӕрдомдта наркотиктӕй базаргӕнджыты дзыллон информацион фӕрӕзты ӕвдисын. Боны дӕргъы мах архайдтам, цӕмӕй ӕмбӕлон информаци райсӕм тыхон структурӕты минӕвӕрттӕй, фӕлӕ нын нӕ бантыст. Уыдон кодтой алыгъуызон ӕфсӕдтӕ. Афтӕмӕй ахӕм информаци уыдон ӕнцонтӕй раттынц ӕндӕр паддзахадты журналисттӕн. Нӕ иуӕй-иу чиновникты ӕмӕ тыхон структурӕты кусджыты ахӕм ахасты тыххӕй мах иу ӕмӕ дыууӕ хатты нӕ дзырдтам, фӕлӕ хъуыддаг нӕ ивы. Цы информаци равдисӕм, уый дӕр фылдӕр хатт самал кӕнӕм тыхамӕлттӕй. Афтӕмӕй махӕн зын вӕййы рӕстӕгыл не мбӕстӕгтӕн раст ӕмӕ объективон информаци фехъусын кӕнын. Дарддӕр кӕнӕм информацион рауагъд. Абон райдыдтой Стыр Уӕлахизы боны цытӕн бӕрӕгбонон мадзӕлттӕ. Цалдӕр боны уагъд цӕудзысты акцитӕ, концерттӕ, равдыстытӕ. Уыдон ӕхсӕн ӕфсӕддон-патриотон акцитӕ бацӕттӕ кӕныны фӕдыл штабмӕ Уӕлахизы тырысайы халдих цытджын ӕгъдауӕй раттыны церемони дӕр. Кадджын ӕмӕ бӕрнон хъуыддаг у Стыр Уӕлахизы тырысайы фарсмӕ балӕууын. Уый бын хӕцыдысты Уӕлахизы сӕраппонд нӕ хистӕр фӕлтӕр ӕмӕ у стыр кады аккаг ӕмӕ хъахъхъӕнинаг. Как вы знаете, до этого знамя тоже посещало нас, но мы его только разворачивали и отправляли обратно в автопробег. В этом году по договоренности копия боевого красного знамени будет оставлена в республике. Когда нам передали знамя, мы обговаривали это с Жанной Виссарионовной и решили, что будет очень уместно его перед прохождением бессмертного полка 9 мая провести это знамя. Ну и поскольку знамя хранилось у нас в комитете, мы решили его передать в штаб бессмертного полка. Нӕй сын бынат сӕ сӕрибар рӕстӕг арвитынӕн. Дӕргъвӕтин рӕстӕджы Сатихъары фӕсивӕд тыхстис стадион ӕмӕ сын спортивон зал кӕй нӕ уыд, уый тыххӕй. Ацы фарсты фӕдыл хъӕуы цӕрджытӕ дӕр равдыстой сӕ цӕстӕнгас. Иутӕ балӕууыдысты фӕсивӕды фарс, аннӕтӕ та равдыстой се нӕразыдзинад. Уымӕ гӕсгӕ се хсӕн быцӕу сытынг. Фарст аскъуыддзаг кӕныны нысанӕн президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ абон Сатихъармӕ ацыдысты хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик ӕмӕ районты администрациты фарстыты фӕдыл президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Цоциты Барис. Семӕ уыд нӕ исӕн къорд дӕр. Ӕрӕджы нӕ телевизион алӕвӕрд хъӕууон сахаты уадзӕг йӕ хъус цы проблемӕмӕ аздӕхта, уый нӕдӕр зӕххы куыстмӕ ӕмӕ нӕдӕр фосдарды къабазмӕ хауы. Сатихъары хъӕуы фӕсивӕд хъаст кодтой стадион ӕмӕ сын спортивон зал кӕй нӕй, уый тыххӕй. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, ацы фарст у ахсджиаг, уымӕн ӕмӕ фӕсивӕд сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ахӕм бынат сын куыннӕ уа, уӕд хъӕуӕн сӕндидзынгӕнӕн нӕй. Сатихъары хъӕуы раздӕр уыдис стадион, фӕлӕ ныпырх. Стадион саразыны хъуыды сатихъайрӕгтӕм раджы фӕзынд, фӕлӕ кӕм хъуамӕ арӕзт ӕрцыдаид, уый фӕдыл хъӕуы цӕрджыты хъуыды дыууӕ дихы фӕцис. Афтӕмӕй се хсӕн быцӕу карзӕй-карздӕр кодта. Иутӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, стадион саразын хъӕуы раздӕр кӕм уыд, уым, аннӕтӕ та уыдысты йӕ ныхмӕ. Цӕмӕй ацы хъуыддаг скъуыддзаг ӕрцӕуа, уый тыххӕй нӕ президенты бахӕсмӕ гӕсгӕ абон Сатихъармӕ ацыдысты хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрик ӕмӕ районты администрациты фарстыты фӕдыл президенты паддзахадон уынаффӕгӕнӕг Цуциты Борис. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй иу къуырийы дӕргъы хъӕуы цӕрджыты проблемӕ аскъуыддзаг кӕныныл нӕ бацархайдтой нӕдӕр хъӕууон, нӕдӕр районон администрациты сӕргълӕуджытӕ. Президенты минӕвӕрттӕ байхъуыстой цӕрджыты хъуыдытӕм, цӕмӕй стадион йӕ раздӕры бынаты арӕзт ӕрцӕуа, уый ныхмӕ чи уыд, уыдон дзырдтой, зӕгъгӕ, сӕ цӕрӕн хӕдзӕрттӕм уый уыдзӕни сӕ ввахс, ӕмӕ фӕсивӕды хъӕлӕбайы тыхсдзысты, ӕрхастой ма ӕндӕр аххосӕгтӕ дӕр. Стадион алыварс сты иууылдӕр хӕдзӕрттӕ. Ӕй, возьму расугня. Сӕхи кӕм фӕнды ӕмӕ сын кӕм уыди, уымӕн объяснений нӕй шаннӕ. Нӕй объяснений. Шаннӕ. Дау, окошкаро казема се, ждемо. Сатихъары фӕсивӕдӕн ма спортивон фӕзуатӕй дарддӕр нӕй сӕ сӕрибар рӕстӕг кӕм ӕрвитой, ӕндӕр ахӕм бынат дӕр. Уыдон ӕрӕмбырд вӕййынц хӕлд фирмӕйы аварион бӕстыхайы. Афтӕмӕй сын хъӕуы администрацийы бӕстыхайы ис тренажерон зал. Ӕцӕг ам дӕр ис проблемӕтӕ. Хъӕуы администрацийы сӕргълӕууӕг Дыгъуызты Николай банысан кодта, зӕгъгӕ, фӕсивӕды ничи хъыгдары залы спорты архайынӕн, фӕлӕ сӕхи нӕ фӕнды. Фӕсивӕд та хицауады минӕвӕрттӕн бамбарын кодтой, ӕцӕг аххосӕгтӕ цӕй мидӕг сты, уый. Куыд рабӕрӕг, афтӕмӕй бӕстыхайы нӕй хъармгӕнӕн системӕ. Электрон хъармгӕнӕнтӕ йыл нӕ тых кӕнынц ӕмӕ дзы у уымӕл. Нӕй дзы сӕ дарӕс кӕм ивой, ахӕм бынат дӕр. Сӕ спортивон инвентарь дӕр ис ӕвзӕр уавӕры. Президентов-то. Молодом сакадисты каватомсен фехусканджестам. То есть он готов вам сегодня президент помочь. Мамо шетака урмас автомасет канутру мана шишнай мана фссу наджик хаун срему варта нушран дуарта файгун канджесте. Кад возможность то вода вачанче это гцалунж раздевалка гундо. Ганани маже сар валержи душевой гунтар орс крша бан. نه نه ما وی وازادون مثلا گنن ایش در در شام фӕсивӕд. Цоциты Борис бахӕс кодта районы администрацийы къухдариӕгадӕн, цӕмӕй фӕсивӕдимӕ иумӕ ӕркӕсой ӕппӕт фарстытӕм ӕмӕ дыууынӕм маймӕ ахъаз кӕной ӕмбӕлонагмӕ. Цы ма сын нӕ фаг кӕна, уымӕй та сӕм йӕ къух фӕдардзӕн республикӕйы къухдариуӕгад. Хицауады сӕрдары хӕдивӕг Пухаты Эрикы хъуыдымӕ гӕсгӕ Цхинвалы районы администрацийы бакусын хъӕуы республикӕйы фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитетимӕ, цӕмӕй сын уыдон дӕр феххуыс кӕной. Менаш помещение сараз, допустим, прикрепить районный спорт или на комитет по молодежи спорт или по пусканджини это. Спортивный Валя зарыда, Ирен Хорнисы прорабатывает зарыда, автолапта цагаек зарысты мәсәл, уже эшләр итте баласы. Просто кәсен хәл гицелай барым отканам. Тинг җәбә агысту مختار یا مختار خانسدر تندون من تسنگنن كان وقت تسنگنن كان تفرسته من بخص مختار در ویتسکامه Цоциты Барис загъта, йӕ нӕразыдзинад хъӕуы ӕмӕ районы сӕргълӕуджытӕ ацы хъуыддаг рӕстӕгыл кӕй нӕ аскъуыддзаг кодтой, уый фӕдыл. هم خودون چمست ما شمست دم ما فرس ما فرسول شمست سیل ساویتن در شمست مردم كنت قمر بكن هذه ما قمر تريناج وما دس فرسول شمك Бирӕ рӕстӕг быцӕу цы фарстытыл цыд, уыдон ныр ӕскъуыддзаг ӕрцыдысты. Сатихъайраг фӕсивӕдӕн арӕзт ӕрцӕудзысты уавӕртӕ сӕ сӕрибар рӕстӕг ӕрвитынӕн, стадион та арӕзт ӕрцӕудзӕн йӕ раздӕры бынаты. Коцты Зӕринӕ, Харебаты Арнольд, информацион рауагъд Абон. Зӕххыл цы стырдӕр хӕст ӕрцыд, уым ирон туг дӕр ныккалд. Фыдыбӕстӕйон стыр хӕсты райдианы Хуссар Ирыстонӕй дӕр тохы быдырмӕ хӕрзвзонгӕй чи фӕцыд ӕмӕ хъӕбатырӕй йӕ мӕлӕт знаджы нӕмыгӕй чи ссардта, уыдонӕй сӕ иу уыдис цъунайраг Кобесты Захар дӕр. Ӕдзард хӕстоны рухс ном ӕрымысӕм журналист Лохты Джамбулатимӕ. Уастӕн цы загъдӕуа, а дунейыл йӕ къух иу иннӕмӕ фыццаг чи систа, уымӕн. Цас цардбӕллон ӕмӕ рӕстаг удтӕ бабын Фыдыбӕстон хӕсты фыддугазты, ӕвзонг ӕмӕ царды хорздзинӕдтӕм тырнӕг Карелы районы Цъуеры хъӕуккаг Кобесты Василы фырт Захармӕ дӕр бирӕ хорз фӕндтӕ уыд, фӕлӕ йын сӕ фескъуыдта фыддуг рӕстӕг. Йӕ дыууӕ ӕфсымӕримӕ хӕрзчысылӕй баззадысты сидзӕрӕй, фӕлӕ сӕ сӕртӕ рахастой, бахъомыл сты ӕмӕ ныфс уыдысты сӕхиуӕттӕн. Калачы ахуыргӕнгӕ дӕр Захары зӕрдӕ дзырдта Ирыстонимӕ, ӕмӕ кӕд гуыргӕ ӕмӕ хъомыл Гуырдзыстоны ссис, уӕддӕр цӕрӕнбынатӕн равзӕрста Ирыстоны. Ардӕм ӕрбаздӕхыны фӕстӕ ахуыргӕнӕгӕй кусын райдыдта Цъунары хъӕууон скъолайы физкультурӕйы ахуыргӕнӕгӕй. Хорз айстой цъунайрӕгтӕ Захары, бауарзтой ӕмӕ рӕвдыдтой ӕрзонг лӕппуйы, уый дӕр сын лӕггад кодта, куыд йӕ бон цыдис, афтӕ. Ам цасдӕры фӕстӕ уый ссардта йӕ амонд, Саулохты Христофоры чызг, хъӕубӕсты рӕсугъддӕр чызг Люсяимӕ бауарзтой сӕ кӕрӕдзи ӕмӕ дыууӕ ӕвзонг уды баиу кодтой сӕ цард. Рацыд хӕрзцъус рӕстӕг ӕмӕ ныннӕрыд Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕст. Уӕд азы кӕрон Кобесты Захармӕ дӕр расидтысты ӕфсадмӕ. Фыццаг уал ӕрвыст ӕрцыд Сухуммӕ, уырдыгӕй Тбилисмӕ кӕстӕр командиртӕ цӕттӕгӕнӕн курсытӕм. Хӕст пиллон арт уагъта, знаг ӕввахсӕй-ӕввахсдӕр кодта Цӕгат Кавказмӕ. Захар цы полчы службӕ кодта, уый ӕвӕстиатӕй аппӕрстой Цӕгат Ирыстоны ӕрбахизӕнтӕм. Ӕхсӕвӕй-бонӕй цыдысты карз тохтӕ, знаг бырста размӕ. Фронты дӕр иу уысм ирон лӕппу нӕ рох кодта йӕ бинонты. Мӕнӕ куыд фыста йӕ фыстӕджытӕй сӕ иуы йӕ цардӕмбал Люсямӕ. Уӕ бонтӕ хорз, мӕ зынаргъ Люся ӕмӕ фырт Нудар, зӕрдиаг салам ын тохы быдырӕй. Куыд ӕхсызгон мын у, ды нӕ фыртыл Нудар кӕй сӕвӕрдтай. Курын дӕ, ныццӕут Сталинирмӕ, сисы не хуызист ӕмӕ мын ӕй рарвит. Кӕд мын мӕлӕт мӕ цард нӕ байса, уӕд ӕй мӕ галиу дзыппы ныххӕццӕ кӕндзынӕн суанг Берлинмӕ. Йӕ иннӕ фыстӕджы та фыста: Мӕ зынаргъ Люся, куы йӕ зонис, куыд уӕ мысын Нударимӕ, ӕз амондджын дӕн, сымах мын кӕй стут ӕмӕ бӕллын уӕ фенынмӕ. Уарзын уӕ, уарзын Ирыстоны ӕмӕ сымах амондджын сомбоны сӕрвӕлтау нӕ бацауарддзынӕн мӕ цардыл. Йӕ ахӕм фӕлмӕн, зӕрдӕмӕхъаргӕ фыстӕджытӕ фыста Захар Цъунары хъӕумӕ йӕ цардӕмбал Саулохты Люся ӕмӕ кӕй никуыма федта, уыцы фырт Нудармӕ иннӕ хиуӕттӕм. Бӕргӕ сын ныфсытӕ вӕрдта, фӕлӕ хӕст хӕст у, ам адӕймаг ӕрвылуысм дӕр ӕрдуйы хидыл фӕхизы. 1942 азы сӕрды карз тохтӕ райтынг сты Дзӕуджыхъӕумӕ бахизӕнты. Кӕстӕр лейтенант Кобесты Захар цы фистӕг ӕфсӕддон полчъы службӕ кодта, уый хъӕбатырӕй бӕргӕ хӕцыдис, фӕлӕ сыл цыдис стыр зиӕнттӕ. Иу ахӕм уӕззау тохы Фиагдонмӕ ввахс знаджы нӕмыгӕй фӕцис мӕлӕтдзаг цӕф. Фӕмаст кодтой сӕ ныфсхаст ӕмӕ хъаруджын командиры амӕлӕтыл йӕ дӕлхай хӕстонтӕ ӕмӕ кадимӕ бавӕрдтой ӕфсымӕрон ингӕны. Афтӕ хъӕбатырӕй фӕмардис Райгуырӕн бӕстӕ хъахъхъӕнгӕйӕ Кобесты Уасилы фырт Захар Фыдыбӕстӕйы Стыр хӕсты милуангай амӕттӕгтӕй сӕ иу. Лохты Джамбулат, Ӕрсойты Заремӕ, информацион рауагъд абон. Информацион рауагъд дарддӕр кӕнынц спорты хабӕрттӕ. Кубоктӕ, майдантӕ ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕ. Нӕ горӕты уагъдцӕуӕг республикон турниры волейболӕй хайад райстой цыппар командӕйы. Ӕвзонг спортсменты цӕттӕдзинадӕн аргъгӕнӕг уыд нӕ сӕрмагонд спортивон афӕлгӕсӕг Хуриты Батрадз дӕр. Зындгонд тренер Габаты Иваны рухс ном ссарыны тыххӕй 12-ӕм астӕуккаг скъолайы педколлективы хъӕппӕрисӕй уагъд ӕрцыд республикон турнир волейболӕй. Ерысты хайад райстой цыппар командӕ. Призтыл тох кодтой фыццӕгӕм скъолайы скъола-интернаты, Терегоны скъолайы ӕмӕ 12-ӕм скъолайы командӕтӕ. Турниры уагӕвӕрдмӕ гӕсгӕ командӕтӕ кӕрӕдзимӕ акодтой фӕйнӕ хъазты. Ерысты официалонӕй байгом кӕныны церемонийы йӕ хайадисджытӕн раарфӕ кодта 12-ӕм скъолайы директор Ӕрсойты Геннадий. Вот это мероприятие проводится в память о Ване Габаеве. Хвала и честь ему за то, что вот здесь находятся его воспитанники, которые с достоинством защищали, защищали и честь Южной Осетии, и честь своих школ. И кроме слов благодарности в память о Габаеве Ване, человек лучшего не может сказать его. Турниры хайадисджытӕн ма раарфӕ кодта фӕсивӕдон политикӕ, спорт ӕмӕ туризмы комитеты сӕрдары хӕдивӕг Кокойты Георги. Адӕймагӕн йӕ ном, йӕ хъуыддӕгтӕ, йӕ куысты дарддӕр куы кӕнӕм, уый адӕймагӕн йӕ ном басӕрӕбӕдзинад абон уый сусы фадат нӕма сӕмӕй кӕрӕдзимӕ цыдӕр ӕмӕ кӕнӕ кӕнӕ кӕрӕдзи хуыздӕр базонӕм. Турниры фӕстиуджытӕм гӕсгӕ фыццаг бынат бацахста скъола-интернаты командӕ, ӕвзист майдантӕ рамбылдтой Терегоны минӕвӕрттӕ ӕмӕ ӕртыккаг та ссис 12-ӕм скъола. Ерысты уӕлахиздзаутӕ ӕмӕ призон бынӕттӕ бацахсӕг командӕтӕ хорзӕхджын ӕрцыдысты кубоктӕй, майдантӕй ӕмӕ зӕрдылдарӕн лӕвӕрттӕй. Хуриты Батрадз Гасситы Арсен информацион рауагъд абон. Ахӕм уыдысты нӕ информацион службӕйы бацӕттӕгонд ӕрмӕджытӕ. Ӕз уын иууыл хуыздӕр фӕндиӕгтимӕ зӕгъын хӕрзизӕр нӕ радон фембӕлдмӕ эфиры. Сымах та бакӕсут не мбӕстаг, курдиатджын музыкант, дирижер ӕмӕ ӕхсӕнадон архайӕг Гергиты Валерийы райгуырӕн боны цытӕн Вести 24 бацӕттӕгонд сӕрмагонд ӕрмӕгмӕ.